Article 244A hemprek kangthim private bill kepon along kadokave political asong nangchekroidun-et aphi Congress nangchekroidundedet, MP Amarsing Tisso. Lakha throk Diphu ST Parliamentary Constituency pen kehaidun MP Amarsing Tisso pen West Karbi Anglong Rongbong Ronghang rong arak along paledamsi Karbi arecho Longsing Ronghang anparta habe pinpo do-an aphan archodam pen kevangji MLA kilik kehaidun pameji aphan chethan chepare ajaimek dengpon. Adunthu arni kangsam apor Hamren Rongsopi Rong Karbi Community Hall athengno along polling station phli keparlo Rong Karbi, Malong, Rongchingdon, Hamren Govt Higher Secondary School along vote kejok arat do-an aphan pangrumsi so-arlo atum aphan sewing machine keron ajaimek dengpon. Lapen West Karbi Anglong LAC hini Amri lapen Rongkhang keparlo along mesen pen ongmuchot avote pen kachepahaidunji aphan than perepon. Sewing machine kelongdun so-arlo atum aning arong pensi amethang methang ahem chedam rintisi MLA kilik kebi ahut sitame vote epak kipidunvekji alamthe chethanpon rinti. Lapen labangso amei kangnipon along alhi sarpo aman apeng pen MP Amarsing Tisso kachetongdun along West Karbi Anglong BJP spokesperson Richardson Hanse, ward number isi, ward commissioner Basa Teron pen kechenglok BJP along klemsip atum chetongdunsi ingsamjin pen pachekakponlo labangso amei. MP Amarsing Tisso pen rat ameipi kepadopon along Article 244A Parliament along private bill kepon along ke-ongdung political party nangchekroidun-et angbong Congress I atum nangkroidundedet alamthe than peklarpon. Tangte angton alamthe MP Amarsing Tisso pen lamthe kejaipon nanglitum arjupon iktha. Kaprek kethom labangso MP atum pen hem kangthir Parliament along kachingvaiponji aphan sitame neli private member bill laso kepon ahut sitame BJP I MP do-an, MDA I MP do-an abangke ari nangchirungdunlo je, labangso 244A hemprek alam ladak Parliament along chingvaipon nangpo pu la nangkachedondun atum ongmunak ajoine si Congress atum abangke la nangchedondundedet abang atum. Ta BJP MDA I MP si ke-ong mati. Amatsi la kadokave la hemprek alam abangke Parliament along, House along chingvaipon nangji pu abangke BJP MP do-an abang nang support. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.